Nous naissons seuls et nous mourrons seuls. Peu importe ce qu'il y a au milieu. Aucun homme ne devrait terminer sa vie sans jamais avoir éprouvé la sensation d'être seul, la sensation d'être libre. Un jour arriva où j'en eus fini de croire en les bruits des nations, des machineries et des foules parcourant les veines d'un réseau dans lequel j'avais été et duquel je m'étais écarté. Je pouvais presque entendre le grondement des villes dans ma mémoire. Maintenant, je traîne ma lampe de vagabond solitaire dans les grandes plaines du monde, à la recherche de la pure simplicité d'être seulement en vie. La plaine est un monde étrange, un désert abondant, un désert prêt à accueillir celui qui cherche le vide. Je me sentais rassuré d'appartenir à ce monde, de partager la place avec les oiseaux, les serpents ou les rats. Je pouvais ressentir l'immense réseau de cohésion naturelle qui trouvait son équilibre entre les herbes hautes et le ciel. Pour la première fois de ma vie, je faisais partie d'un système en équilibre. Je cherchais l'accomplissement de la liberté poussée à son extrême. L'abandon matériel et spirituel de tout ce qu'un jour j'ai pu posséder, malgré ce besoin incessant d'en vouloir toujours plus. La forêt est un monde aussi effrayant que magnifique. Le berceau, la source parfois oppressante, parfois rassurante, qui prône sa présence par la force du temps. C'est un toit abritant sans sélection les égarés du monde à la recherche du silence. Je m'étais habitué au bruit de la forêt, et j'avais fini par les trouver rassurants.
Le feu était la matière informe la plus importante en ma possession. Le feu était une lumière, une source de chaleur. À force, j'avais fini par comprendre le feu, comme l'humanité. Il ne cherchait qu'à se consumer toujours un peu plus. Le feu était la seule chose importante qu'il me restait. Je me souviens, le goût amer de la société autour de mes poignets, quand je prenais désespérément l'illusion de ma liberté et que je cédais sous la pression de la masse. Je me souviens de ces murs sur lesquels j'ai tant de fois posé mes mains. Je me souviens, le nom qu'ils m'ont donné, je me souviens, la voix de nos pères s'élevant dans les débats abjects. Quand hier,
nous nous promettions de ne jamais devenir ce qu'aujourd'hui nous sommes. Je me retrouvais confronté à mon esprit trop longtemps resté en captivité. Faisant l'ultime expérience de la liberté, j'étais libéré d'un système totalement dépassé. Libéré comme le pionnier spirituel à la recherche de la source brute de son esprit, libre de l'aboutissement d'une vie dans des choix sans condition, jusqu'à ce que l'œuvre soit complète. La liberté est un sacrifice bien plus grand que l'on peut imaginer.